Alhamdulillah, kamoe ka trok keunoe di hadapan droe-droe mandum, hana laén tujuan adalah untuk bersilaturahmi. Karena Rasulullah bersabda dalam hadisnya, "Afsyus salam wasilul arham." Peue lé guna meusilaturahmi nyan? Nabi neupeugah, "Tebarkan salam dan sambung silaturahmi." Bék malah lé geutanyoe kadang kala takoh-koh silaturahim. Tabeungéh-beungéh, tameudendam-dendam. Maka pada suatu ketika Panglima Sudirman pernah mengatakan, "Kita akan menang." Pakon menang? Karena na kekuatan. Dari pane kekuatan? Karena menghidupkan silaturahmi. Maka alhamdulillah, geutanyoe taupayakan selalu, baik di tingkat kecamatan, kemukiman, bahkan tingkat desa, selalu dalam keadaan kompak. Lagée bunoe buka puasa sama-sama geutanyoe kompak. Seumayang berjamaah maghrib juga kompak. Kemudian salat berjamaah Isya dan tarawih juga kompak. Alhamdulillah. Para hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, otak kegagalan atau kerugian seseorang menyesal adanya, penyebabnya adalah malas. Sidroe-droe ureuëng akan gagal, sidroe-droe ureuëng akan menyesal disebabkan malas atau beu-o. Walau kadang-kadang watée kheun lé gob, that beu-o droe lagoe, tunu teuh. Hana ingin teuneuk peugét sebuah perubahan. Hai, tabeu-o jak tarawéh goe. Hai, geutabeu-o baca Al-Quran lagoe. Geutabeu-o deungoe ceuramah lagoe. Tunu teuh. Padahal nyan adalah akan rugi adanya. Cuma rugoe nyoe bak cok uroe akhirat, lagée pahala cok uroe akhirat, geutanyoe hana padum na galak teuh. Pakon? Uroe akhirat. Ulôn berbicara pahala dan dosa, cit bacut tan galak teuh. Tapi meunyoe tatem seumbahyang tarawéh ban 30 malam, nyoe geubi moto Avanza saboh lé bupati. Nyan peunoh masjid. Pakon? Moto. Adakala soe nyang tem peutheun tarawéh sampai 30 malam, nyoe geutanyoe akan geubi makanan saboh gudang. Oh, ramé-ramé, peunoh masjid. Pakon? Eumpeuen takue. Geutanyoe eumpeuen takue atau material nyang laén, nyan cukup galak teuh. Tetapi meunyoe pahala dan dosa, meuatrét-atrét ureuëng. Bah droe, jak droe, mai droe han jak tarawéh, ka hana peue. Mai droe han puasa, hana seumayang. Hana seumayang droe, watée lé. Man geutiek lam neuraka, hana payah geutiek, kugrôp keudroe. Na nyang model ureuëng kadang kala lagée nyan. Pakon? Karena gobnyan malas. Hai Teungku, pakon lé? Peue penyebab, peue faktor malas nyoe? Imam Al-Haddad mengatakan dalam kitabnya, penyebab beu-o nyoe na padum-padum boh. Si takalon jinoe peue na roh tanyoe. Yang pertama, penyebab malas adalah karena bodoh. Lalu solusinya bagaimana? Kiban cara lé taatasi bodoh nyan? Jawaban sangat sederhana. Untuk tasingkirkan kebodohan agar mendapatkan kecerdasan dan ilmu pengetahuan dengan menghidupkan majelis taklim. Majelis ilmu ada di mana-mana. Di masjid, na, di meunasah juga demikian. Bahkan di balai-balai pengajian yang terdekat dengan rumoh geutanyoe juga na. Pertanyaan jinoe, na tahadiri? Meunyoe na, alhamdulillah. Meuseu hana, ka ceulaka binasa adanya di kemudian hari. Hai Teungku, majelis ilmu na, majelis taklim na, hana peureulée taikuti. Nyang peunteng geutanyoe na puasa, nyang peunteng geutanyoe na taraweh, nyang peunteng geutanyoe na seumayang tahajud malam dan sebagainya. Keupeue teuhidupkan majelis ilmu, keupeue teuhadiri? Mari geutanyoe perhatikan dalam kitab I'anatut Talibin jilid yang pertama. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardatun la tuqbalu. Bak ujong matan mantong tapeugah, nyan ibadah geutanyoe kon gara-gara tajak u masjid, u dayah, u meulasah dan balai pengajian, mardudatun la tuqbalu, ditolak. Seb ueh teusingoh mi, tatkala tapersembahkan amal ibadah geutanyoe puluhan tahun ka taseumayang. Tapersembahkan kepada Allah Taala, "Ya Allah, nyoe pat amalan lôn seulama 40, 50, 60 thon." Watée geubuka, geulop, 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 satu per satu. Bék takira lé geutanyoe meunoe, Teungku. Jutaan bahkan triliun manusia akan geupareksa lé malaikat, lé Allah Subhanahu wa Taala, sanggup. Nyan bék tapike lé geutanyoe. Hebat that Allah Taala. Salah satunya tapeugah kehebatan nyang baru tarasa lé geutanyoe, mungkin gohlom geutanyoe lupakan, banjir bandang beberapa bulan yang lalu. Tapike, tapi Allah Taala pike. Mandum meusipreuk, mandum meuhambo teuh. Jadi singoh uroe akhirat, watée geuneuk kalon amalan geutanyoe dari phon balek inan phon geucatat dan geutuléh oleh malaikat. Masalah na tatuntut ilmu agama, sembahyang, sembah sujud kepada Allah, sudah benarkah? Nyoe dipertanyakan. Ladôm ureuëng geujak pike that. Ureuëng nyoe hana toe ngon masjid, ngon meunasah, ngon dayah nyan hana geujak perkirakan ngon dua. Tanyoe nyang na gli, nyang na kuyueb tu bacut gara-gara sering konsultasi ngon gurée-gurée, ngon teungku. Teungku, kiban lé cara tu'oh seumayang? Kiban ilée ayat seumayang lôn nyang beutôi sehingga tapeuudeb? Majelis ilmu, baca Al-Quran, tes sidroe-droe. Deungon sabab na ilmu peungeutahuan, sudah tahu, maka geutanyoe hana lé beu-o. Pakon geutanyoe tajak sampai 27 ka malam nyoe mantong galak teuh. Hana tajak mita meunasah dan masjid, pat teuh imum nyang cepat. Ukuran poh 9 beusiab taraweh. Poh 9.15 siab witir. Hana geutanyoe. Peue geusambong Fatihah atawa hana, teutap seumayang sampai 30 malam. Ladôm kadang kala ureuëng geujak luem, pat teuh na masjid, pat teuh na meunasah, pat teuh na musala nyang kira-kira lheueh seumayang taraweh beupoh 9. Nyan mandum-mandum ka lheueh geusente dan geulhôh lé Allah Taala. Oh, hana ikhlas sagai bak beuribadah. Beu-o that seumbah sujud keupada lôn, hana masalah. Singoh na meunalah beuh. Nyan meunan seubeunarnya setiap hari geutanyoe geutuléh dan geusente peue geutanyoe. Cuma kadang-kadang tanyoe hana kontak batin dengan ucapan-ucapan demikian. Maka para hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, sebagai yang pertama, pakon geutanyoe beu-o adalah bodoh. Solusinya, belajar ilmu agama. Tujuan geutanyoe belajar ilmu agama kon cuma dan hanya bisa dan mampu, akan tetapi untuk tapeugadôh dosa besar. Bék takira dan tasangka lé geutanyoe, tajak tuntut ilmu agama nyoe sebatas untuk nyak carông. Tapi bagi ureuëng-ureuëng nyang hana tuntut ilmu agama, dosa rayeuk. Bék takira dan tasangka dosa rayeuk ceumeucue, berzina, berjudi, dan seterusnya. Kon, taduek i rumoh hana tameungupat, i meunasah teungoh na beuet. Di masjid na pengajian, tapi han tatem jak, tatem nonton-nonton sinetron, tatem istirahat, taduek-duek, sekalipun hana tameungupat, bak duek nyan i rumoh dosa. Teungku, dosa ubit, dosa rayeuk. Mari geutanyoe Kalon hadis, mungkin barokon Abu Qayyim geubaca, "Tarkut ta'allum minal kabirah." Orang yang belajar ilmu agama dosa besar. Bék sampai teungoh tanyoe tamong naraka. Teungoh uroe akhirat tanyoe tamong naraka kan gara-gara duek i rumoh. Ilmu agama sapeue tan jeuet. Bék teungoh watée geuculok lam komputer teudeteksi bahwa wudhu geutanyoe salah, seumbahyang salah, sujud salah, baca Al-Quran salah, beuseudeukah pih salah. Pat salah meuseudeukah, lheueh tameuseudeukah, nyoe hana lôn, nyoe hana lôn, hana ngai buka puasa, nyoe hana lôn bantu, hana ngai pajoh sahu, nyoe hana lôn bantu, hana ija krông ngai seumayang uroe raya. Salah. Padum na le singoh amalan akhirat, tapi menjadi amalan dunia karena tidak bagus niat. Tapi berapa banyak amalan dunia menjadi akhirat? Pakon? Karena niat yang baik. Maka meunyoe meunan, mi meutuwah, teungku nyang mulia, nyoe geutanyoe sama-sama beuna tameurunoe ileumèe agama. Ka han tateumeung jak, siuroe sigoe beutateumeung jak, 3 minggu sigoe. Han tateumeung 3 minggu sigoe, taupayakan beutateumeung sibuleuen sigoe. Oh, sibuleuen sigoe pih han seumpat, beuna sithon sigoe. Sithon sigoe pih han tateumeung jak, nyan ka jeuet yue rajah droe aju bak abi, bak wali, yue pruh sigoe putra ka lam tuboh. Masa sithon sigoe han tatem jak, putra ka geutanyoe. Coba bayangkan, nyan taintrospeksi oleh diri sendiri. Karena Ramadan nyoe adalah bengkel manusia. 11 thon ka dalam kesalahan, 11 buleuen ka dalam keadaan kekeliruan yang geutanyoe lakukan. Bék sampai singoh geutanyoe menyesal. Menyesal singoh hana arti dan hana makna. Menyesal uroe nyoe mantong jeuet taperbaiki, mantong jeuet taedit. Tapi singoh uroe akhirat, walaupun taklik tarok ié mata darah, geukheun lé Allah Taala, "La tanfa'un nadimin." Wahai manusia, uroe nyoe hana payah klik walau rok ié mata darah. Peue cit, uroe nyoe adalah uroe peugét perhitungan amal geutanyoe. Meunyoe amal seb ka kheueh, alhamdulillah. Tapi meunyoe amal geutanyoe singoh walau siteungoh kilo, bahkan siteungoh on han seb nyang telah ditentukan ambang pintu, ambang batas, ka ceulaka. Maka karenanya, para hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kamoe ingin mengajak neuseumpatkan watée untuk belajar ilmu agama, leubeh-leubeh meurunoe Al-Quran. Jinoe ureuëng meuatre-atre nyoe bak meurunoe Al-Quran, geuseumayang geutem, meurunoe Al-Quran han geutem, geuwirid-wirid samadiyah keu gob geutem, dek sidroe-droe han geutem, putra ka putra nyang ka tapeubuet. Nyan meunyoe model ibadah tem meurunoe han tem, peuseksa lagée ureuëng bajée han geutem rhah, geugosok geutem. Rhah ilée, adée, baru gosok, bék gosok laju hana rhah. Artinya, bék seumayang laju meunyoe hana tameurunoe reuleuh. Nyoe teuh lôn peugah lagée nyan, bék-bék mata lagée hi ka beungéh lagée, beungéh keu lôn, oh. Peue cit teungoh neusimak. Kan ladôm ka meulek-lek mata putra lé, ka geunggék, oh, joi, 10 minét treun ju keudeh. Kadang meunan. Nyoe teupeugah lagée buet. Peunteng nyoe. Seb jai ureuëng abaikan teuntang baca Al-Quran. Pulang geutanyoe ka tuha dah alah, ka jeuet nyoe ju. Jeuet nyoe peue? Jeuet ngata jameun. Meurunoe jameun Al-Quran aleh ba tasa baru memperkenalkan diri dengan pelajaran-pelajaran agama. Adak pih ka tuha, 40, 50, 60, menurut nyan. Meurunoe. Kemudian, penyebab yang kedua geutanyoe beu sehingga malam 27 nyoe hana tamat lom Al-Quran, gohlom takhatam, gohlom 20 juz, gohlom 25, gohlom 10 juz, kadang-kadang cit meusijuz gohlom. Ngon peue geutanyoe nyoe? Peue masalah? Masalah yang kedua, beu geutanyoe karena lalai. Solusi jih kiban ku cara taatasi meunyoe geutanyoe lalai? Jawabannya adalah dengan berzikir. Padum na le geutanyoe berzikir ka kepada Allah agar geutanyoe bék lalai. Lalai dengan HP, ta-scroll status gob, ta Ka-scroll sabe geutanyoe bak HP, Facebook gob, TikTok gob, teumeunak gob, kalon inan. Meumenit-menit, meujeuem-jeuem, bahkan trok meudua lhèe jeuem, lalai. Sehingga hana meubaca Al-Quran. Tahu-tahu ka poh 1, ka poh 2, lhô gohlom, tahu-tahu ka poh 3 teungoh peuet, lhô gohlom seumayang. Lalai teuh. Maka oleh karenanya, para hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, berzikir kepada Allah agar geutanyoe bèk lalai. Meunyoe lalai, salah satu geutanyoe akan binasa dan celaka di kemudian hari. Cukup le geutanyoe lalai. Lalai ngon ata hana muphom, kadang duek bak pintoe jaga, bak panteue jaga, duek bak keudè kupi, kon hanjeuet duek bak keudè kupi. Bahkan geutanyoe meunyoe bak keudè kupi hana tathèe droe ateueh, taduek sijeuem dua jeuem. Bahkan meunyoe bak seumayang taraweh, mudah-mudahan geutanyoe hana inoe. Kalaupun na meusidroe dua, lhèe peuet, limong nam, tujoh lapan, meunyoe tabilang kadang meuseuratus pih na. Peue jeuet geutanyoe bak tameuupat, bak duek bak warong kupi, trok meudua lhèe jeuem, tapi meunyoe bak seumayang taraweh, tabli lé teujeuem, tabli lé. Teungoh kureueng, baru tiga doa, kurang lé taeu. Wahai kureueng, dua doa. Tapeugah perhitungan sabe dengan peue? Dengan ibadah. Tetapi meunyoe ngon ata hana mampu, hana berfaedah dan hana hikmah keudroe akhirat, hana thèe. Dua jeuem, lhèe jeuem. Nyan hana payah lôn tanyong ri, keu nyoe meunan mi, keu nyoe meunan abu, cit nyoe na pun tanyong. Ada teuka paloe teuka rabata lagèe irok leuho golom kuat woe leubeh woe tanyoe. Ya seumayang leuho, teungoh peuet seumayang leuho. Pajan buleuen Ramadan. Igob lé seumayang leuho ibeuet, rab meupok asa keudeh baru ipiôh siat di ateueh seumayang, seumayang asa. Tho, gob, itanyoe meugroe-groe teungoh. Sebab ipeugah meunoe, meunyoe taéh nyan, nyan leubeh göt daripada tameuupat. Iya, meunyoe tabandeng ngon hah-hah keu gob, kheun-kheun keu gob. Tapi meunyoe tabandeng dengan zikir-zikir, bersalawat, membaca Al-Quran, tho leubeh göt. Tanyoe ya inong-inong meukarat, lheueh seumayang asa, yak ba kueh keudeh u keudè. Sabab mintu inan na laba meu-45 ribèe per hari atau 50 ribèe. Sehingga han teumeung meuratéb, sehingga han teumeung baca Al-Quran meusatu dua ayat, lalai nyang pernah. Kon hanjeuet meukat, silahkan. Kadang-kadang bak tameukat nyan akhirat cit, ada nama beutôi niet. Bèk salah paham cit geutanyoe. Sebab akhirat nyan kon taduek lam dayah, di tateubiet dari dalam dayah, ya ceuramah-ceuramah, seumayang-seumayang, meuratéb-meuratéb, nyan akhirat. Akhirat dum pat na, di kantor, akhirat. Mengajar, akhirat. Kerja bengkel, akhirat. Mungkin tahu, kiban droen teungku kerja bengkel di akhirat. Kerja gantoe di akhirat, kon seumeubeuet-seumeubeuet, akhirat. Nyan hana salah. Tapi takeureuja kantô nyoe, tapeumudah ureuëng laén, tameungajar nyoe deungon ikhlas bak sikula ureuëng-ureuëng laén sehingga na prestasi, ituri mak, ituri yah, ituri Allah sesungguhnya. Meunan cit geutanyoe kadang-kadang takeureuja bak bengkel, tapeumudah ureuëng, hana péng, hana tatheun honda, hana tatheun itangen, neupuwoe laju buah, enteuk meuteun na péng, na jok akhirat. Hareuga 100 ribèe tacok 15 ribèe mantong keuntungan ka jeuet, bèk hareuta 100, hareuga tapeugöt 200, talipat. Sah-sah saja memang. Tetapi meunyoe tapeugöt secukupnya, asai ka na meu-20 ribèe ka jeuet akhirat. Jadi akhirat nyoe beda kira meuratéb, la ilaha illallah, la ilaha illallah, nyan akhirat. Maka Allah Taala geupeugah, "Cari akhiratmu di mana Allah menempatkanmu." Ini udah taliwit keunoe bak usaha cit rot. Peue nyang tapeugöt bak dagang cit. Nyan inan bak dagang nyoe. Peue meukat, peue peugöt usaha, silahkan. Trok watèe seumayang, seumayang siat, meukat lom. Na pengajian buat buman, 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 ini malam minggu na pengajian. Mohon beramai-ramai agar kita yang selamat iman dan semangat ureuëng seumeubeuet tajak. Tajak aju meuteungoh jeuem sijeuem. Oh, Teungku, meunyoe ka tajak keunan kut na lagot meu-700 ribèe, idéh na laba 200 ribèe. Hai, Allah Taala meunyoe geuneuk peukaya geutanyoe, hana geuneuk halang. Meunyoe geuneuk halang, geuneuk peugasien, nyan hana soe ék geuneuk peukaya. Nyan inan tanyong, beuna tauhid, beuna tasawuf dalam kehidupan sehari-hari. Bèk yo gara-gara tajak seumayang taraweh deungon seubab tanyoe tajak beuet meuteungoh jeuem atawa 45 minèt. Yo teuh, rugoe idéh nyang kut na péng meu-100 ribèe. Nyan mantong goblok cara berpikir. Bèk tuwoe, putra bèk tuwoe. Allah Taala neupeugah, "Carilah akhiratmu di mana Allah telah menempatkanmu." Droen nyang mengajar bak sikula, silakan. Droen nyang keureuja kantô, silakan. Droen nyang meukat, silakan. Tapi bèk gadôh ingat. Bèk trok panitia masjid jak theun untuk bangunan meu-5000, 10000, meutat-tat tajok. Beutingat, nyoe ata tajok nyan leubeh-leubeh lam buleuen suci Ramadhan geulipat ganda lé Allah Taala. Padum sapo ka tameuseudeukah? Nyoe peureulèe. Maka kembali kepada pokok persoalan geutanyoe, penyebab beu-o geutanyoe beribadah kepada Allah yang kedua adalah geutanyoe lalai. Kemudian, nyang keulhèe, penyebab geutanyoe beu-o bak taibadah gara-gara leumoh iman. Nyan mandum-mandum geutanyoe, seumahyang geutanyoe, puasa geutanyoe, zikir geutanyoe, tahajud malam geutanyoe, gara-gara iman. Iman nyoe macam grafik. Iék treun, meunyoe itreun lagèe aneuk jaroe nyoe, jaroe inong, meunyoe ka meusumpong keunoe cukup hék bak teupéng. Meunyoe itreun bak jaroe manis, mantong mending ya. Tetapi meunyoe ka itreun keunoe cukup hék. Lagèe geutanyoe, leumoh iman. Sigoe dua goe minggu tapré beuet cukup beu-o tajak lom. Dan cukup leumak pré, sehingga hana jak lé. Dan nyang ureueng jamaah pengajian hana jak lé jinoe. Pakon? Oh, bak kupré dua lhèe goe baroesa, mangat. Hana jak lé. Hanya jikat ju lé Iblih, lé syaitan, bèk kajak lé. Kok mangat taduek keudroe nyoe. Nyoe hana mampu teuh, deungoe surah apa. Ulôn mita lagèe teungku jih teungoh beuet hana mangat tadeungoe surah mawa bahasa geuh nyan hana tertata rapi. Laju. Kata Iblih. Di ureueng laén kon. Mangat. Kiban mangat. Asai ka dalam masjid lôn niet iktikaf laju, hana mangat seumeubeuet time keudeh. Nyang peurtama, watèe tahayul langkah meurumpok pahala, duroh dosa, geupeuamphon dosa ureueng syik teuh. Ubena dosa-dosa, keusalahan ureueng nyang na dalam jrat, gara-gara langkah geutanyoe demi langkah menuju bak teumpat majlis ilmu. Geuangkat siksa seulama 40 uroe, 40 malam. Hana paih seumeubeuet time deh. Ata duek dalam masjid, taniet iktikaf, berpahala. Adam datem pike lagèe nyan, cukup jroh deh. Nyoe kon baitah lé ngon, ju. Ngon pih lagèe burông, lagèe jén dum. Hai bijak beuet, pakon treb that seumeubeuet. Barô hana treb, 15 minèt, 15 minèt barô mukadimah ka abéh. Nyang gura teuh meunoe watèe masa muda hana tajak beuet trok meu-10-15 thôn, watèe ka tawoe gampông nyoe ka tuha teuh, hana tem jak beuet cit, ka lucu kan. Maka karenanya, para hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, penyebab nyang keulhèe malas geutanyoe beribadah kepada Allah Taala karena leumoh iman. Solusinya kiban? Cara mengatasi dengan berzikir agar keimanan geutanyoe, ketakwaan geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala, nyan geutanyoe akan menaik iman geutanyoe. Kemudian solusi yang kedua daripada ureueng nyang leumoh iman, yaitu takalon ciptaan Allah, baik yang di langit maupun di bumi. Hebat Allah Taala nyoe. Mencipta langit tanpa tiang. Geupeugöt bumoe hana pakai orang, ribuan orang, kon lagèe ureueng peugöt masjid, rumoh dan bangunan-bangunan yang lain. Hebat Allah Taala. Geupeuék ie baroesa bandum meusipreuk teuh. Ureueng-ureueng peue-peue gasien-gasien droe padahai kaya, iteubiet mandum. Iteubiet peue? Iteubiet harta kekayaan dalam rumoh. Nan kalon, iteubiet TV, iteubiet Honda, iteubiet moto, iteubiet mari, ladum na hana teubiet droe lé, pakon maté. Hebat Allah Taala. Nyoe watèe taduek-duek, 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 tapike-pike, tapeunyum-peunyum, tacéb-céb baroesa. Deungon keukuasaan Allah Taala, deungon ciptaan Allah Taala, ié nyan geucipta lé Allah Taala, geupeusadar keu geutanyoe nyang cukup treb ka lalée tuwoe keupada Allah Taala. Hidup mewah, tapi geutanyoe jauh deungon Allah. Hai, lôn peugoe na tiga beuh geukheun. Hi nyang geuteupreuk ié baroesa, 2 mètè sapoe, 2 mètè teungoh sapoe, arong alisi 3 mètè, ilôn moto hana udeb lom. Geupeusadar geutanyoe, watée lagée nyan meutambah keuimanan geutanyoe. Watée ka meutambah iman, nyan geutanyoe akan jauh daripada malas. Saboh teuk nyang keupeuet. Mi, mantong ék neuduek, saboh teuk teuka. Mantong. Ente kadang kan beuet jaroe meunoe, "Kaseb, kaseb, duek na pabeh cagru." Baroe-roe galong pajoh. Nyang keupeuet, faktor nyang keempat penyebab geutanyoe malas beribadah kepada Allah Taala adalah angan-angan, berangan-angan. Kon berangan-angan dalam artian jak cét langét, kon. Meunyoe bak ibadah geutanyoe jeuet eunteuk. Alah bah eunteuk, bah singoh, bah lusa. Seakan-akan udeb geutanyoe panyang mantong treb. Rasulullah geubi gambaran keu geutanyoe, geubi untuk sadar geutanyoe. Rasulullah watée geupajoh makanan, watée geuha babah, geubuka babah, hana yakin geuh panyang umu untuk tôb babah. Watée geuha keuneuk pajoh makanan, hana yakin geuteumeung tôb, nyan dum hati-hati. Sehingga susah ngon geudakwah pada umat-umat nyoe. Hana ituri Allah, hana ituri Rasulullah, bahkan ureuëng syik sekalipun cukup susah ureuëng hana itoh seumayang lom. Watée geubuka babah, ék kuteumeung tôb, nyan dum hati-hati dan yo. Itanyoe, seumayang jeuet jai galah, ibadah jeuet singoh lusa, singoh lusa, bah lusa raya. Padahai sabe geupeuingat, meunyoe urusan dunia, seakan-akan hidup selama-lamanya. Tapi meunyoe urusan akhirat, seakan-akan singoh maté teuh. Oleh karena bak taanggap singoh maté, nyoe han kupeusingoh. Han kupeusingoh lé 2027. Kupeuhabéh taraweh bak thon 2026, ban 30 malam nong jak. Hai jak gob tan ni keudeh. Meunan cit puasa tanyoe ya agam-agam, kadang-kadang hék teuba teukeureuja, ngieng uneuen tiga, wie tiga, tan ureuëng jeuhak aju ié jih laju. Beutingat, malaikat selalu na awasi tanyoe. Nan dudum, nan tubé ubena raya malaikat. Meunyoe takalon dalam kitab, watée tabaca-baca geusurah lé gurée, andaikan geupeusapat ié krueng, ié laôt, keumudian geutuang ateueh ulée malaikat, meusaboh titép hana ro di ateueh bumoe. Lôn ulang tiga teuk, apabila geupeusapat ié krueng dan ié laôt, keumudian geuplée ateueh ulée malaikat, hana ro meusaboh titép pih ateueh bumoe. Ubena raya. Jadi, sabe-sabe geuawasi, geusentée, geutuléh geutanyoe. Nyang geutuléh kon cuma perbuatan yang salah dan keliru, tapi ucapan sekalipun menyakitkan orang lain, memalukan orang lain, neucatat oleh malaikat, "Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atidun." Dua droe malaikat nyang seulalu na awasi. Ka kabuka aib lakoe keuh, ka kapeugah keu peurumoh keuh, bak mangat peugah hana bahan, asai ka ikhém gob, asai ka ipujoe, asai diwah-wahi lé gob, ka jeuet tanyoe. Padahai ka pulop bola dalam gundroe kadang kala. Hana peunteng pih, kon bak bela droe, kon sapeue-sapeue. Nyan geucatat oleh malaikat. Maka karenanya para hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe keuh peuet boh nyang menyebabkan geutanyoe malas belajar. Mudah-mudahan nyoe beujeuet keu bermanfaat yang terutama kepada ulôn tuan sendiri, kemudian kepada seluruh jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, nyoe keuh nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.